O lea ua toa I whanga ma e whanua le sā na tiu I tai te tele. Ina ua mangoto le ngafo ma ifo le malama. A lea ua sulu I unungalu ma mata whanua le papula mali o langi o le fitu ao. E whawhei loa I le ulua I la o le tausanga fau. Ia le tuwae ua malia pule, ua malia malo. O lau pule lea ua toto te tele. O mātou sapaia whātua ele ele. O le tae au, ma le afiafi, o le aso lea. A o le mātango fia o le alofa tū no le atua, ua mawhai ai o na tātou waulia fia fia. Le whai unga o le nei tausanga luasfulu tolu. Ma whawheiloa I ma le manuia le tausanga fau o le luasfulu wha. O te whaatulo watu I le fio lau fionga I le au mamalu o le malo ma lau masiofo. A fio le sui o le fono sui tō fia. A fio le sui Palemia ma minista o le kapineta. Whaapea minista lango. Fio lau fionga I le whaamisino sili ma li I matamaita I whaamisino. A fio lau fionga I le fonga fitalai ma sui mamalu o le Palemeni. O sui o malo mai fafo. Whaurulunga o mta ngā ruenga ma whaalapotonga tū maoti. Ia le paia o taitai o e kālesia, ai maiste le au whai ngā ruenga tutofia le atua, I le nofo ai kālesia keresiano I Samoa. Ai ale paia mawalunga o Samoa, o paia a wā ainga ma lātou tama o tama mo lātou ainga. Tū mua ma pule I tū au ma lātaua. Ainga I le tai ma le wā au fonti. O te whaatulau atu foi le tapua inga tutuila ma manua. I le afio le kovana ma le whai ngā malo I le pūlenga whaatonu. Le whaamasinonga ma maota e lua o le fono whaitu la fono a tutuila ma manua. O le paia lea a wā le whalenga fulu ma le nofo a maupu. Sua ma le wai whanua. Fufo mai tu langi tu au ma la taua. Sa ole ma le launiu na sai lua. Le fio whaatui o le motu, le la au nā mutasi. La la tai to o le whale ula, ma upu I le manua tele. Ua whaafonga le tunu, e le malelenga lana fionga I le au mamalu o le malo, mo le kirisimasi. O le wheautau moli e whaalotu tele ina ai le au whaatuatua. Aua le atuatuale, aua o loo soifua le tātou li whaola. O ia na soifua mai mo le tātou whaoratanga. Ua afu le lea le nei tausanga. Ua sili mea foe le seunga I ngā ruenga sa whenga I eisi o tātou atunu. O company mpisinisi whapea le tātou malo. Wha malo le whai o le whaiva. Whawhitai le tai. E le eisi ngā ruenga e le tauia ma o le mautau ave a Samoa o nei. E tāpena I tae au, mai e tautalaso, ma pine ona langi soifua. E pei ona whaata oto I le taiala mo le lumana I manuia o Samoa. Le whaata ua o le sao tangata uma, I so se ati nae mo le manuia lau tele. O le anganga mawalunga lea, o lo taui ai ati nae ma fuafuanga lau tele le tātou malo mo le lumanae. O le whamoemoe lea o loo lalango, ma taia lai le tātou Paul Kalame mo le ati nae o itu malo, e ala I le miliona tala. Ai whalangolango I le tātou nuti mea whaatasi, I le una ia o awala tala whengai uma. E si iti ai le ati nae o itu malo, a Afioga, ma la whanga. O nei whaatinonga uma, o le tātou sao whai whaatasi lea, mo le ati nae o si o tātou o tunu. O loo lawanunga pea I le tātou malo le whaamuamua o le ati nae o le soifua malo loina ma o onga. E I titi si o tātou o tunu, ma o so se tātou tau mawhainga, e si iti ai le ati nae o le tamau ainga, ma le soifua lau le lei o le atunu. E whaamoemoe I le soifua malo loina, malea o ina o tātou tangata. E whapea fo'i o na tāua,
le si itia o isi au nanga uma, ale tātou malo e tautua ai le atunu. Mai wha moe i le maupopo le au whai ngālue ngā le malo, e ngā lurue so tau au, ma vaenga tū maoti, ma tātou paanga, ai mai se o nuu mafioanga. E whataua fo'i le saonga le mu, ma le pui o si o tātou atunu. E le ngata ia malu ma saonga le mu le tātou loto i whale. Ai whapea fo'i o tātou tua o i whaavau malo. Ua tele lui tau ma aafianga ua aafiai le lalolangi, ai maise le nei tūlangi. I suinga o ngaonga o le tau, o besinga mataua, wha mai pesi, ai maise fe se inga i manatu o malo te tele. Matau au ina nunu ai le to au, o le nofo le lei o atunuu o le lalolangi. O nei vala uma, o loo mata i tū le lei e le tātou malo. I tūlanga tau le vai fafo. O loo whaua upea, le whesota inga vāvala lata, ma malo le lalolangi ma tātou paanga. O loo tātou vālua i le ati nae o le atunu. O le sainia ai o le whiangainga i Samoa nei, o le Samoa Agreement, ma malo le Unia Europa, Afrika, Caribbean, ma le Pasifika i a November, o le tausanga nei. O se tasi lea o matatia i longa mo Samoa, ai maise le nei tūlangi. O whesota inga vāvala lata ia o loo una ia ai, le talanoa ina o mata upu tau le ati nae o le tamau ainga. Pe whatawa inga, puipuinga malisaonga le mu. Ai maise le tali atu i swinga o ngaonga o le tau. Ele o ititi le whatau al tātou malo i le whatu mawina o pūlenga le lei. Ma le tau sisia o tūla fono. Ma whainga whaavae o loo whaafoe e ngā luenga uma. O ni swinga foi e whatula i mai i a tātou tūla fono. E whaavae i le au tū. Ina ia sanga whaaleleia, ma whaamausali tūlanga whaal tūla fono. E lima taitaina ai ngā luenga ale malo. E ma eu le sao o a tātou tama whanau i tauwanga o tāronga whaavau malo nei tausanga. Na mawalunga tūlanga na ausia e le tātou au na masii i tāronga le Pasifika. Na whaatinuina i Solomona. E whapea isi tāronga whaavau malo sa awa ia tu ia tātou au. O le anganga o le tātou malo ia si itia matatia e ausia e a tātou tama whanau. I so se tāronga whaavau malo e tau vahai. E au ai o na whataua le sanga tapueina o le atinae o tāronga i le atunuu. Au wā a mau popo le loto i whale o tāronga. O le leifo i lea o na whaafoe o au masii a le tātou atunuu. O le sao Samoa e fautele, o le tele o sulu e mauai whingota. Ma e le mawhai e le malo o na tau ave pito tasi le ngā ruenga mo le tātou wati nae, ma le manuia lau tele o tātou tangata. E wha moe i lo tātou woloro pito wa, ma la lafo i le tua tātou fuafuanga uma, o ia na te whaatonu folau a tātou ngā ruenga. O le mea lea e le tuu ai le nganga whaafitai o le tātou malo isi o tātou atunu. E afua mai le pule mamalu a li ima whaipole mai tūtino uma o whainganu. Whaafitai atu i lo o tau whatu ainga tausi, ma la o tau taita inga e ala i ngā ruenga uma, sa wa lua ai mo le tātou malo, mo le atina e manuia o le atunu. O te whaafitai le sao o tātou paanga mai whafo. Ua ono sifuru tausanga o whalau whaatasi pēr Samoa mana paanga mai whafo. Whaafitai mo le lātou sao tā ua isi o tātou atunu. O te whaafitai atu i le awhenga luenga le malo i ona i tū tino ese. Whapea company ma whaalapu tonga tūma oti uma i le atunu. Malo le ngā lulue, whaafitai le whaatotoa. O le tatalo,
aua ne mavaele la mepa, o le whaamaoni ma le alofa. Ma ia tupu tele I lo outou, ia te outou le loto tele. Tali I lo outou vala awina, tautua ai si o tātou atanu. Ia sanga whaamanuia le atua I o outou whaiva. O lea o lo loma le tātou talinga malo tele ia o ki topa o le tausanga nei. Mo le taimi mua o le a tātou tali malo ai le whonutanga a taitai o malo o le taupulenga. Ma o se wha moe tele lea o le a malanga mai ai le to tele o taitai o malo. E au fi ai ma le whaururunga o malo o le taupulenga. Le fionga I lana mai estete le tupu o Peretania I a salesa le tolu malana masiofo. Le atunu ue tāpā ma le whaaloalo le tātou malo lo outou langolongo sua I le nei whaamoe tele. Whapea foi le vaenga tū maoti o kampani ma pisinisi ma tātou pāanga. Le paia o taitai o ekalesia ma le au whaingaruenga tutofia le atua I Samoa nei mātunu e mau. E le mawai le anganga whaafitai I lo outou whaiva o le tatalo mosi o tātou atunu. E tutupu pēr matangi I liwa waa I le tātou savalinga peitai o le tātou malu. Malu tātou olo mawalunga o le atua lea. O le ala lea o le whaawau pēr o le whaatawaina I le malo le vai aso o tatalo maanapongi I le atunu atoa. E ngā luru e whaatasi ai ma le whono e kālesia so whaatasi. Tātou te au whaatasi ai e mamoli tālusanga maanapongi I lumo le atua. Ina ia pui ma apelepele le atunu uiona awalofa. Ua atowhaina ai le aso sā fitu o Januari e whaamawina ai le vai aso o tatalo maanapongi le atunu. Se ia o atu I le aso whareile sa fululua o Januari lua whelua sfulwha. Sa moai ia taipea le atua lo outou soifua lau le lei ma so mātou wola I le nei tausanga fōu. E ala I lona alofa tū noa o fofungia ma lona file mu. Ia manuia le tausanga fōu soifua. As people around the world gather to welcome in the new year, I take this moment to wish everyone in Samoa a happy new year. On reflection of the past year, we are greatly encouraged by the growth of the economy at 8% by the end of the financial year 22-23. This notable increase signifies a momentous recovery on an annual basis, effectively reversing the economic downturn experienced over the past 3 fiscal years. The economy is currently in a phase of sustained growth. Although our challenges have been numerous and tough over the past 12 months, I know that we have the courage and determination to rise up and meet them. We have accepted the uncertainties that remain, but we are willing to usher in a new dawn with commitment to our priorities set out in the pathway for the development of Samoa. We welcome and encourage the creativity of our people and their wisdom to initiate ideas and solutions to enhance economic growth and to continually build our resilience. Government remains committed to improving public health and education and human resource development through capacity building and institutional strengthening. I acknowledge the reviews and launch of most of the sector plans during the year. These are fundamental to the successful implementation of our development priorities. Equally important is our emphasis on a strong, diversified, and sustainable economy, focusing on agriculture, fisheries, tourism, business innovation, information technology, labor mobility, and community development. Good governance and transparency at all levels of our society
will ensure responsible custodianship of our resources to generate maximum benefits for our country. We continue to uphold democratic principles as prescribed in our Constitution and the rule of law. Relevant amendments to some existing legislation and policies will happen in future to ensure that government is able to respond to the needs of our people and shifts in governance and security dynamics in the region and beyond. Community participation and support are essential to our call for resilient community developments. The 1 million Tala project for district developments continues to date. Government will ensure that all districts are supported with relevant capabilities and knowledge for effective coordination of assistance to district development initiatives. 2023 produced notable results for our international teams and players. Team Samoa performed excellently in the recent Pacific Games in the Solomon Islands. We also congratulate all other representative teams that flew the flag high in various tournaments throughout the past year. Government will continue to support sports development and nurturing of our athletes through encouraging regular and planned programs for sports competition domestically, as well as effective governance and management of sports. I thank the heads of government ministries, corporations, private sector and non-governmental organizations and all staff. The challenges of rendering public service can be complex at times, but your patience and your highest regard of your service to our people defines purpose and commitment to public service. I am pleased to acknowledge with gratitude the ready support of all our development partners who are always with us to address our priority development needs bilaterally and regionally through planned consultations and sometimes as a result of drawn-out multilateral negotiations. The signing of the Samoa Agreement in November is a historical step towards strengthening genuine partnerships and international relations and more opportunities for our people. The EU-ACP Samoa Agreement commits the EU and ACP member states to advance efforts for human rights and democracy, peace and security, sustainable economic growth, climate change, and labor mobility, including regional priorities. I thank the ministries, private sector, and non-government organizations for delivering a successful signing event at very short notice. We will be hosting the Commonwealth Heads of Government meeting, CHOGM, in October this year. This will be the first time the CHOGM will be hosted by a small island developing state in the Pacific region. It will also be the first time the head of the Commonwealth, His Majesty King Charles III, will visit Samoa. In this regard, I wish to call on everyone's support to ensure that our hosting of the CHOGM will be safe and memorable. The Head of State's Christmas message called for unity in faith. As a nation founded on God, there shall be no other way but through our unity in prayer to seek divine guidance in our daily walk through life and what the future holds for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday the 7th of January until the 12th of January 2024. Our cohesion, unity of purpose, and our faith are our greatest assets, which will help us face the new year with confidence and nurture hope and optimism for more inclusive progress and prosperity and resilience to the challenges ahead of us.
I wish you all a peaceful, blessed, and safe New Year. Please join us at the fireworks celebration to herald in 2024. Soifua.